Bonjour à tous et merci d'être avec nous cet après-midi, ici même dans cette émission Parole d'artiste où on va parler des artistes. Beaucoup d'artistes cet après-midi, in bonpé avèk in paké, comme on dit en bon créole, vraiment. Ici, Parole d'artiste, l'émission que vous connaissez, l'émission que vous avez l'habitude de voir sur Kanal Austral, et en tout cas, l'émission que vous aimez. Ça, j'en suis sûr. Aujourd'hui, j'ai le plaisir d'avec moi un dalon. Oui, un dalon, un dalon. Lui, li lé pa tro shantèr, mé an tou ka, li lé mizisien, mé mèm li lé shantèr, li lé tout, lui, hein. À lui tout seul, c'est une voix et c'est un orchestre. Ça s'appelle Arbon. Milien, koman i lé ? Bonsoir, bonsoir, bonjour. Ça va ? Ben oui, ça va, tranquille. Ouais. É big up Kanal Austral, avan mi di in afèr. Épi, ben, mèrsi sat la invit amoin. Mèrsi la team Kanal Austral. Épi, ben, kontinié ton lémision, nou ékout aou, ou poz késtion, nou réponn. Lé bon, lé bon. Avan d'alé voir l'invité d'honneur, sèl ke nou la resu zordi, sèl ki sa fé shant anou sèt aprémidi, sa fé dans anou sèt aprémidi, nou sa voir in ot madam isi, li apèl Kalinou. Kalinou Mali. Hein ? Kalinou, koman i lé, Kalinou ? Ça va très bien. Ça va très bien. Ou la pa ni tousèl, ou, aprémidi, hein ? Ou gingn pa marsh tousèl, ou, hein ? Na rienk Joël Lamonj i gingn marsh tousèl. Dézolé, hein ? Mi marsh pa tousèl, oui, moin, non. Ou marsh pa tousèl, ou. Kan ou marsh, ou lé akonpagné. Toujours. Voilà. Moin lé shofèr. Voilà. Di amoin kisa ou la amené konmsa avèk nou aprémidi la. Moin la amenn kèlkin, li antann pa in mèrd, déza. Atann, ou koz pa konmsa. Nou la fine di konmsa. Nou sa fé sa bien, sèt émision la, aprémidi. É le moun la, li antann pa in mèrd. Li na rien a fout ékout. Hein ? É non, mé li lé cool. Li lé la, ya. Li lé, oh, li lé la. É an plis, moin son shofèr, son ajan, son manager, é li lé cool, mèm si défoi mi di moin lé shèv avèk li, mé li lé trè cool. Shèv ou shian ? Shèv. Ah bon, dakor, alor. Trè shèv, moin. Di amoin, kisa, koman i lé, koman li apèl ? Li apèl Gérard Ranger. Racine des Îles. Bon, tout le monde connaît son nom, Racine des Îles. Moin, pou moin, sé Gérard Ranger, hein. Hein. Voilà. Ouais. Alé, sé Ranger, aou sé ? Moin, sé Bordé. Moin, sé le bordèl. Non, moin, sé le bordèl. Non, mé atann, atann, atann. Moin, sé le bordèl. Ouais, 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 nou sa voir Gérard, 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 koman sa va ? Gérard. Eh, mon noir, ou lé bien ? Li la touzour, hein. Parske la kaz la, in pantalon, mon néna, mi trouv pi. In shemiz, mon lavé, mi trouv pi. Eh. Mé zordi, ou na in pantalon, ou na in shemiz, sé déza pa mal, non ? Bordié la, i di lé bordé. Hein. É moin, sé in ranzé. Èl i ranz tout, mon mèrdié. É mi trouv pi. Milien, nou pa ni la pou ke banna i, zénéralman, sé moin i fé sa isi. Ben ouais. Banna. Non, mé mèt in pé lanbians, sé bon. Mèt in pé lanbians. Konmsa, le kréol, i voi vréman koman i lé kréol. Ouais, ouais, ouais. Eh, Milien, aou, arèt in kou. Poukosa ? Parske si ou la invit amoin, té la zordi. Milien oubien Arbon ? Arbon. Arbon. Eh, Arbon, sé pa Milien ? Parèy. É Milien, sé Arbon ? Oui, oui, exactement. Germinal. Ah, sé son nom. Eh, na troi zour, fine invit amoin, té la, di amoin vien, é shé Jean-Claude, nora in ti foustay, tout bann trink koman, é la, moin lé kontan. Super, super. Moin lé kontan ke Milien invit amoin, ke Jean-Claude akèy amoin, é épi la, lavé osi lorkès. Ou lé vni isi fé in morso avèk moin, na plis de 10 an de sela. Ou lé revni, néna apépré 8 an de sela, fé in kok o banane, po banane. In po banane. In kok avèk la po banane, na 8 an apépré. É la, ou revien 8 an apré. Kosa la arivé ant sé 8 an la, koi ? Ou la oubli amoin, ou té èm pi amoin, koi ? Non, ba, eh, té èm pi amoin ? Moin té èm aou touzour, moin té pa kari, té pa larzan. Ah, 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 ah. Alé, non, sé vré sa ? Lavé le covid, larivé, tout, ah, tout, ok. Mé covid, néna 2 zan, mé tousa le tan la, la, eh, covid, covid 2 zan. Covid, néna, non, moin, 5 an. Ah non, jamé. Covid dopi 2020. Ben, 3 an. Ben, sa va, 3 an, alé, 3 an. Mé la di kan i èm, i kont pa. Mé té pi larzan. Sa pa kont le nonb d'ané. Té pi larzan, té ok, pi larzan. Nou tout la pi larzan, nou tout té ok. Té ok, té ok. Té ok. Bon, la proshèn foi, vien fé anou in not kok banane, hein. Non. Hein. Le proshin kou. Ah oui, parske le proshin kou, sé moi proshin, hein. Ouais. Mi bezoin in tang fimé, moin. Hein ? I fo trouvé sa. In tang fimé. Mé ti manz pa tang. Oui, mé i manz pa tang. Non, mé Kalinou i manz pa tang osi. Non, i manz pa tang. Ah, moin non pli. Ah, ou manz pa tang ? Gérard i manz tang, li. Ah, moin non pli. Ah, moin non pli. Ou manz pa tang ? Non, ah, ou manz, non, non, pa moin. Ah, moin, mi manz avèk la plim. Ouais, ouais. É kosa talèr ou di amoin konmsa, kan la plim lé pa bon, ou dor dedan. Ah, mi dor dan la plim. Voilà, exactement. Non, la di, non, non, la di, li mèt dan son oréyé. Li mèt dan son oréyé. Voilà. Voilà. Ou dor dedan. Mi manz san la plim, moin, ti. Ah, li manz pa. Milien. Oui. Ah bon. Ke bann moun i manz pa tang. Banna sé dé kamarad aou dopi lontan. É ben, mi té, bon, ma koni, koman, Racine des Îles, kan tout demoun i koné Racine des Îles. Oui. Apré, promié foi ma vi ali, mi rapèl pi ousa té. An janvié. Mèt bien le mikro dovan la boush. Ah, An janvié, ouais, ni shé li lané dèrnièr. Oui, mé avan sa, pou moin konèt ali, pou ni son kaz, é... La kaz mama. Sé Balak. Oui, la kaz mama, ma koni aou, dan lo fon, Rivièr Sin-Lwi. Ouais, ouais. É, bin la, apré, nou la fé kamarad, nou la kozé. Apré, in zour, é, lo promié zour, nou la désann nou dé ou laba, la Rivièr Sin-Lwi, ou rapèl ? La féri la gèl, sa. Bien, mé néna in plas, mi koné pa shomin mèr lo soir. Hein. Mi kont si li pou ramenn amoin son kaz. Ay, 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 mi roi mon kamarad, mon kamarad, li dor dan loto. Mové zérèr. Mé de tout fason, Gérard i dor toultan. É kan li dor pa, li shant. Atann, monumental erreur. Atann, monumental erreur, non, sé pa sa. É koné kosa, mi di, té, koman mi sa trouv son kaz ? Hein. Mi bézé, mi domann in moun ousa i pas dan lo fénoir, la. Mi domann in moun ousa i pas par lo gol. La di amoin, pas laba. É sa, mi di, té, ma pa ariv. Kan nou la désann, nou la pa pas tèr la. Koman i fé ? Mi di, té, mi koné pa. Amenn amoin. Ma fé, ma la roulé koman ? Mi ariv dovan son port. Ah bon ? Mi di aou. Ah bon ? Ah bon ? Alor, ah bon ? Sé mon Bondié, mon Bondié lé gran, tout puisan. Alor, zami sa. Non, non, pa lé vot, lé sienn. Lé sienn. Ah, ou té dan koltar ? Non, mé an fin de kont, lavé son... Non, mé èske in zour ou lot, zot tout la, zot lé dan in éta normal ? Èske zot lé dan in éta normal ? Ah, moin, oui, non, mé Gérard, di amoin. Non. Ah, moin, touzour. Mé gard la kaméra, gard la kaméra, la. Ah, voilà, parske ou gard pa laba, la. Ah, moin, touzour dan in éta normal. Touzour dan in éta normal. Touzour. É sé pa normal. É sé normal, ou kroi ? Non. Sé normal. Alon gard lafèr. Sé pa normal. Non, mé lé normal, sa. Poukoi lé pa normal ? Ou té anormal. Eh. Oui. Ah, sé konmsa, lé pa normal, ou té anormal. Jean Abon. Jean Abon. Koi, fé Jean Abon. Oui. J'étais normal à ce moment-là. Normal, normal. Mais t'es normal, c'était normal. Ah, dakor, dakor. Donk, ou té normal. Jean-Claude, oui, c'était normal. Ah, dakor. Nou, eh, Kalilou, nou la pran pétèt la mèm idé de la normalité. Normalité, ouais. Hein, pétèt. C'est très ambigu. C'était normal. C'est très ambigu. Ah, c'était normal. Ah, Emilia ? C'était normal. C'était normal. Parske té, mon loto la parti tousèl dovan son kaz. Voilà. Mercedes la ? Ouais, oui. Mi di, oh. Mercedes la parti tousèl ? Oui, tousèl. Mi koné pa rien, la, lo shomin, mi koné pa shomin son kaz, moin. Sin-Lwi, mi koné pa Sin-Lwi, moin. Loto la, la parti, la amenn amoin dovan son port. Ah bon ? Mé sa roul an, eh, Kalilou, sa roul an Mercedes, normal. Néna rienk Mercedes koné shomin, sa ankor program, li koné la. Hein ? Néna Mercedes. In Mercedes. Néna Mercedes, sé normal. Kosa sa di, moin ? C'était normal. Sé normal, oui. Tout à fait normal. C'était normal. Normal. Tout à fait normal. Ouais, ouais. Non, mé mi dizé talèr ke Émilien, anfin, nou apèl Émilien, mé demoun i apèl ali Ah bon ? Ou koné poukoi i apèl ali Abon ? Parske li la grav si son tèt. Ah bon ? Ah bon. Parske la di konmsa, omoin konmsa, kan demoun i gard ali par dèrièr, i apèl pa li Émilien, i apèl ali Abon. La, li tourn la tèt. É Jean-Claude. Parske sinon, li tourn pa la tèt. Jean-Claude, le matin, dans son émission dessus Facebook, là, ouais, tous les matins, il aime dire la merde aussi. Tous les jours. Hein ? Il aime dire la merde aussi. Kosa ? Ah, di la mèrd. Esplik amoin in ti kou. Eh, lé vré, ou di la mèrd. Eh, lé vré, ou di la tay, vréman, hein, lé vré. Ou di la tay. Di amoin, esplik amoin in ti kou, kosa li di konmsa tou lé matin ? Non, omoin in ti mo, li tourn sa an dérizion, tu vois. Li di bonjour. Sé koi ? Mé li di bonjour le matin. Épi, sa donn la pèsh à tout le monde. On a la pêche. Li di la mèrd, mé sa di, donn la pèsh. Ben oui. Non, mé avèk la mèrd, li donn la pèsh. La mèrd, la roulant donn la pèsh, mèm sa. Gérard, konm la, avèk la mèrd, li donn la pèsh. Ben oui, sé in fimié, sa, in fimié. Ah, mèt mikro dovan la boush, konpoz. Mèt mikro la, avèk la mèrd, li fé béton. Non, mé aou in artizan, ou ? Ah ouais, in artizan. Oui, trè. Hein ? Eh, avèk la mèrd, Milien, ke li di, li fé béton avèk. Ouais, non, an fin de kont, la, la di, avèk la mèrd, li fé, li donn la pèsh. Ouais. É la mèrd, sété langré. Exactement, exactement. Li fé pous zèrb. Li fé pous. Alor, li fé pous lé frui. Ah, oui, ah, lui, c'est la bonne humeur, franchement. La pêche. Tous les matins, ou regarde les publications de Abon. Attends, le matin, là, dans la journée, le soir, mi ariv pa à dormir, lui, li fé son ti show, même dans la nuit, lui aussi, il dort pas trop. Son Facebook direct, là. Direct, li dor pa non pli. Mé li anmèrd tout le monde avèk son Facebook direct. Li vien isi, la, li lé 24 heures sur 24 avèk son Facebook direct. Mi di, li arèt in ti pé avèk son Facebook direct. Mé li lé toultan avèk son Facebook direct. Attends, eh, sa, tu connais pas. Ça, c'est un crooner, c'est un chanteur. Attends, on a une voix magnifique, hein. Ah ouais, ah non. Ouais, ouais. Non, mi koné. Karaoké. Attends, attends, attends. Le karaoké, on a une voix magnifique, franchement. Kalilou. Chérie, je t'aime toujours. Mé jamé. Oui. Ma pa ankor antann. Eh, dévoil la zordi, la. Mé ta voi. Moin, poukoi antann Milien shanté, moin ? Ah, ben, ben. Arèt, arèt di ninport koi. Non, non, j'ai pas entendu. Non, mé Milien shant bien avèk in moun. Atann. Atann, semèn pasé, Milien la shant avèk Jean-Pierre Boyer, kan mèm, hein. Ah, j'ai pas entendu, moi. Ou la shant avèk in bèf, avèk Jean-Pierre Boyer, kan mèm. Oui, oui, ma vi. Milien. Isi, isi mèm, oui. Milien, j'ai pas entendu un merde. Ah, ben, normal, si tu écoutes pas. Eh, apré, de dir ke mi ékout pa, si, mi ékout. Bon, mé solman la, souvan, défoi, mé dan le shan. S'il vous plaît, monsieur l'animateur. Oui, dis-moi. Sé li l'invité d'honneur, Jean-Claude Coindin. Sé li l'invité d'honneur, hein. Ah, détourn in kou par laba. Ah bon. Ah bon. Eh ben, bon, bah, koz in pé avèk l'invité d'honneur, alor, parske sinon, sa va dir ke mi lé in mové animatèr. Mé koup aou. Oui, koup amoin. Mé li mérit osi. Ou zot i repas, mi éspèr. Lé bon, dakor, OK. Mé li mérit osi èt l'invité d'honneur. Parske mi pé dir aou, li lé la tou lé zour, tou lé zour, li lé invité d'honneur. Oui, mé san savoir le talan ke li néna, se boug-la. Ah ouais. Eh, li néna in talan kashé. Ah oui, ouais, ouais, ouais. Ah non, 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 non. Kalino, Kalino. Franchement. Ma alé koz in ti kou avèk Gérard. Parske Gérard, la, hein, mèt le mikro bien dovan la boush kan ou koz, parske aou, kan ou shant, ou mèt le mikro dovan la boush, kan ou koz, ou mèt pa tro le mikro dovan la boush, ouais, parske, hein, aou la, hein, aou la, hein, ou lé in om a tou fèr. Sé vré. Oui. Ou lé in om ki fé de la menuiserie, de la charpente, du carrelage, de plomberie. Soudure. Ou vé pa vni travay shé moin ? La bouf. É la bouf osi. Mé ben, voilà, li vien travay shé moin. Atann, la bouf. Mé, é kosa ou néna konmsa ? Kosa Bondié la donn aou la ? An plis, li boir la bièr tou lé zour, épi li lé mèg konmsa. Moin, si ma boir in bièr, mi pran 2 kilo. Akoz sa ? Mi konpran pa. Eh, ben, ki la di aou, ki la di aou mi boir la bièr ? Ou madam. Kalinou, agard koman li lèv la min la. Richard, Richard, Richard. Lèv la min ankor in kou la. Voilà. Eh, la rèy mon papié dirèk. Bah, la rèy mon papié. Eh, amoin la, hein, kan mi boir in bièr, mi évit de boir la bièr, anfin, sé lalkol a konsomé avèk modérasion, mesdames et messieurs, bien entendu, hein. Mé ou lé formaté pou gard la lign. Pou gard la lign. Li boir tou lé zour. Li lèv le matin, li boir. Li dor le soir, li boir. Li laprémidi, li boir in kou. Regard koman li lé bogos konmsa. Alor ke nou, hein, nou doi fèr dé zéfor. Nou lèv gran matin, nou pri Bondié pou éséy boir in ti bièr. Parske si nou sa boir le ti bièr la, nou sa pran 2 kilo talèr. Domoun i rokoné pi anou dan le shemin, mon vètman i rant pi si moin. Mi ashèt dé t-shirt, sa i rant pi si moin. Ah, ou koman ou fé ? Kosa Bondié la donn aou, la pa donn amoin ? Non, Bondié la donn anou tout. La diziz. Gard kaméra, ou gard pa moin la, ou gard kaméra laba. Voilà, gard. Ah oui. Bondié di aou, ke Bondié di aou. Mé ou gard pa kaméra, Jean-Claude, la diziz. Oui. Imazine in kou. Racine des Îles, non, mé domoun pa, parske Richard, li voi pa ou laba. Pou gardé, pou dir, non, mé la, Richard, a mon domoun. Koupé. Eh, asiz aou. Imazine in kou, oui, non, Racine des Îles. Oui. Li boir dé bièr, le vant la ni rèd konmsa. La, li dans konmsa. Bah, la, li di dan sak a do dovan. Moin la mèm, in ti vant konmsa, i pas pa. I pas pa. I pas pa, i pas pa. I pas pa. Ay, ay, ay. Konm on diré, konm Richard i ékout anou dopi talèr la, li lé in pé énèrvé lot koté parske Chavo dobout, machin, é Richard i di, azala. É Richard, li vé rogard laba. Azala, i vé dir, mé ou rogard laba. Ben, voilà. Ah, ou koné koman malgash, alor ? Richard, non, mé Richard i aprann amoin, tou lé zour, Richard i aprann amoin, bon. Tout voyaz ou la fé laba osi, ou koné. Non, mé Richard i aprann amoin, in fraz tou lé zour. Voilà. Hein, é zot i koné kosa nou sa fé la ? Hein, non, mé parske, ah, bon, vien dir amoin la, dan le koin zorèy pandan se tan de kozé la, la di amoin konmsa, hein, ékout, Jean-Claude, li sa pran son karonn, hein, é li sa fé in ti machin. Ma pran in gitar, in gitar noir, i rosanm amoin, hein, koné koman mi lé. Mi sa pa pran in gitar blan. Non. Bien sir. Donk, sa pran in gitar noir. Exactement. É nou sa fé in morso ke nou la fé la dernièr foi nou la fé sa, mi di aou, na 10 an, ou kroi pa moin, ou, hein ? Na 10 an nou la fé morso la, mé lé la mèm. Mé lé la mèm. Sérieux ? Une autre version, une autre version. Version acoustique. Version acoustique. Ouais. Parce que nous aura des surprises tout à l'heure, hein. Nous aura des surprises tout à l'heure. Alé pa, rès la mèm, hein, parce que tout à l'heure, nous aura des gens qui vont venir ici, qui sa refait la même chanson. Mais là, nou sa fé ali en version acoustique, nou dé ou. Avèk ou osi. Lé bon ? Tranquillos, tranquillos, lé parti ? Jean-Claude. Nou sava ? Y a pas de souci, ouais. Alé, lé parti, Richard, alé, OK ? Nou sava tout de suite é nou revien dans un petit instant, hein. Alé, à bientôt. Pas bientôt, tout de suite, tout de suite, tout de suite. À tout de suite. Kosa mi di à bientôt, moin ? Oui, bourré. Bah, parce que c'est normal, ça. C'est normal, ça. Allez, à tout de suite, à tout de suite. C'est normal. C'est normal. Mais bon, allez. Kan ou lé dan le bezoin, té la ke di wa ton vré zami, di amoin. Parske zami, moin lavé in gro paké. Oh, lété tro gro, la kord la kasé. Té ri, té koz ansanm moin. Té pa de voir koman zot dan lété blan. Parmi tout sa rapa dèrièr moin. Té mal mon dèrièr, parèy pou blan. Eh. Kan ou lé dan le bezoin, banna. É la ke di boi ton bri zami, di amoin. Si lé vré. Parske zami, moin lavé in bèl paké. Bon, lété tro bèl, bèl. La kord la kasé. Oh, minia. Ha, ha. Té ri, té koz ansanm moin. Té pa de voir koman zot dan lété blan. Ah, mé tout sa rapa dèrièr moin. Té mal mon dèrièr, parèy pou blan. Pou di azot, di azot, oté moin lé la mèm. Oh, moin lé la mèm, mon nénène. Pétèt moin la glisé, mi di pa non, mé nou sra touzour la mèm. Oté moin lé la mèm. Oh, moin lé la mèm, mon dada. Ah, pétèt moin la glisé, mi di pa non. Sra touzour la mèm. Oté moin lé la mèm. Oh, moin lé la mèm, ékout mon ami, lé fin korbo, lé vré kapitèn. Pétèt moin la glisé, mi di pa non. Sra touzour la mèm. Moin lé la mèm. Moin lé la mèm, ékout mon fami, Basin, Rabou, Rakaz, Kwintin la. Eh, Kanal Austral, èske zot lé la mèm? Èske zot lé la mèm? Eh, Daddy! Moin lé la mèm. Ah, moin lé la mèm, mon nénène. Pétèt moin la glisé, mi di pa non, mé mi sra touzour ami. Baté mi mont dan lé o. La mi antann demoun i di, moin la fini mor. Mé la mor té pankor bien, bien dési moin. Oh nana bonpé, akoz té fine antir moin. Baté moin la pa konpri. Arèt moin, soi-dizan zami. Dan la bèl la maradi, maroki, mé zot maradi. Moin té gingn pa géri, oh non, non. Baté mi mont dan lé o, wana. La mi antann demoun i di, moin la fini mor. Mé la mor té pankor bien, bien dési moin. Oh nana bonpé, até moin la pa konpri. Dan lé o. La mi antann demoun i di, moin la fini mor. Mé moin té pa doktèr Lozia, in doktèr Garbois, zot maradi, zot i koné. Mi gingn pa géri. Di azot, moin lé la mèm. Moin lé la mèm, mon nénène. Moin pétèt moin la glisé, mi di pa non. É nou sra touzour ami. Oi, oi, oi. Oté moin lé la mèm. Oh, moin lé la mèm, kapitèn. Pétèt moin la glisé, mi di pa non. Mé nou sra touzour la mèm. Oté moin lé la mèm. Oh, moin lé la mèm, Jean-Claude Coindin. di, hein. Pétèt moin la glisé, mi di pa non. Mé nou sra touzour la mèm ti. A ti maloya, moin ti invité Basin Rabou. Linprovizasion, hein. Moin ti invité Basin Labou. Moin invité Basin Labou. Mé kari pankor kui, hein. Hein, Jean-Claude ? Moin ti invité Basin Labou. Kari pankor kui, non. Lo rom la pa bon mèm, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm, oli la vin tienn anou. Lo rom la pa bon mèm, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm, li la vin tienn anou. O Basin Labou, la kaz Jean-Claude i zoué pa. Hein ? O Basin Labou, la kaz Jean-Claude i zoué pa. Pas pa dakor. On est encore là, toujours là, ici même. Et puis après, ici, na lanbians isi. Parske nou la parti zoué le morso, koman ou trouv le ti morso la, ou ? Té morso bon, hein ? É la, mi gard aou shak instan, ou gard amoin shak instan, ben oui, parske nou rogard anou. Parske nou lé kontan. Nou lé kontan. An plis ke sa, nou lé kontan, an plis, sé in morso ke 10 an moin la fé morso la. Akonpagné Gérard Ranggeh, hein, sé in fièrté, hein. Oui, mé le problèm, sé ke Gérard na in problèm, li. Gérard lé pa kalou, li, hein, li na in problèm. Li na in problèm parske li inproviz tro, té, ou la vi. Ah, ou gingn suiv, ou ? Ah, moin, mi oblizé d'èt konsantré dopi o débi ziska la fin, konmsa. Ah ben. Mé, ah, ou la. Atann, la, ou parl. Jean-Claude, moin lé pa kalou. Ou lé koi, alor ? Hein ? Lé kamanbèr ? Lé ranzé. Au camembert. Moin lé Gérard, moin lé Gérard. Ou lé Gérard. Voilà, di Gérard, ah, Gérard lé kalou. Gérard lé kalou. É kan mèm, Gérard, sèt shanson-la, la, hein, ou la fé ali konbien zané konmsa, konbien zané, ou la pi bezoin antréné, ou la pi bezoin répété. Sa, lé instin, dirèk. Jean-Claude, lé gravé dan out ADN, konm diré. Èske nou pé parl mal ? Parl pa mal. Èske nou pé parl bien ? Fo méfié kan Gérard i di konmsa, èske mi pé di la mèrd ? Aïe, aïe, aïe. Non, èske nou pé parl bien ? Ah, non, c'est son langage. Èske nou pé parl mal ? Ah, ben, domann pa moin, domann madam. Ah. Bon, non, madam, apré, par kont, li pé mèt son mikro de koté. Nou fèrm out mikro in instan. Fèrm mikro in instan. Ok. Parske mi di koman, la, zordi, la, zis pou dir aou koman, mi pas, gard la mikro, gard kaméra laba, kan ou koz sa. Hein, mi pas Kanal Austral. Non, non, ouais, voilà. Ouais. Hein, mi pas Kanal Austral, moin, lé gars. É mi tien a dir, lé zartis de La Rényon, nou la pa bezoin. Hein, sak mi di la, a se moman-la, aswar-la, nou la pa bezoin manager, nou. Hein, lé méri la, la pa bezoin alé voir lé prestatèr de sèrvis. Parske lé zartis, par égzanp, mi pran légzanp de Tampon, hein, mésyé Tchanakoun. Oh. Mi sit ton non, pa grav sa. Na pa bezoin alé voir prestasion de sèrvis, prestatèr de sèrvis. Parske banna la, si in kou d'téléfone, li téléfone aou, pou gingn mèt dé zartis an plas, lézot sort Sin-Benoi, Sint-André, é or, néna demoun Tampon, lé zartis de Tampon, la bezoin zoué in pé Florilège, la bezoin in pé Miel Vert, lé zartis de Tampon. É ousa pran bann zartis Sint-André, bann zartis i sort an Frans. Hein ? Na pa bezoin sa, nou. Anou, mèr de Sin-Lwi, madam la mèr. Hein ? Anou, nou gingn vien oir aou, di anou koman, le 20 désanm, zartis la, i vien pasé Gérard Ranger, Racine des Îles, oubien sa, Héritage Maloya, tout, i vien pasé. Pa bezoin bann zartis, bann prestatèr de sèrvis. Poukoi ? Arèt in kou, fo arété, té, balans in kou de téléfone. Zot i gingn 100 000 éro, é anou, nou na rien. Bin, anou la fé la mizik. Anou la fé la mizik. Arèt in kou, fo arété sa. Hein, mésyé le mèr de Tampon, la fé la, mésyé le mèr de Tampon Saint-Joseph. Arèt in kou, fo arété sa. Anou zartis la, nou gingn vien poz nout demann dan la méri. Na pa bezoin sa, nou. Na pa bezoin sak i di prestatèr de sèrvis, nou. Hein ? Dakor ? Trankilos. Mé bon. An tou ka, mi lé kontan parske ou la pa di de mal banna ou la, hein ? Di la vérité. Ou la di la vérité, ou la di azot égzaktoman sak ou pans o pli profon de ou mèm. Hein, sétadir ke olié de fé vnir in artis ou in artis de lékstérièr, pran omoin dé zartis de La Rényon. Mésyé Coindin. Mèt le mikro bien. Mésyé Coindin. Oui. Lé pa késtion. Anlèv le mésyé, apèl amoin Jean-Claude, ma di. Jean-Claude, ouais, lé pa fé vnir in artis, sé dir ke tout lé zartis na le droi shanté. Par égzanp, lé zartis de Tampon, mi pran in égzanp, Ti Guy Ravaz, li gingn pa zoué Miel Vert. Parske li lé pa afilié dan le sistèm. Bin, li lartis, parske mi di aou konmsa la, Émilien, i fo ke ou apèl, koman i apèl sa, koman i apèl sa ? Di pa le non. Hein ? Di pa le non. Di pa le non, voilà. Di pa le non. I fo apèl I fo apèl mésyé Intel. Mésyé Intel. Voilà. Ouais, mésyé Intel. Pou fé pas amoin. Ma pa bezoin sa, moin, té, ma fé mon non, moin, tousèl, moin. Ouais. Ti Guy la fé son non, son tousèl, li. Ti Guy Ravaz, shantèr Ravaz. É mèm bien dot. Li la fé son non, son tousèl. É mèm bien dot. Bin, li gingn alé la méri. Ouais. Pou demann in prestasion, pou li shanté dan Miel Vert, ouais, é dan lé zafèr. Bin, li na pa le droi. I fo apèl mésyé Intel. Fo fé pas ali. Fo apèl. É donk, banna néna zot sistèm. Néna zot group, zot néna tout. Isi, La Rényon, nana in bonpé mizisien. Nana in bonpé group. É konm ou la antann di la, é bin, amoin, mi di, anfin, mi repran in pé, konm ou di, nou la fine di sa osi lot foi, nou. Bann organizatèr, bann méri, bann zafèr, poukoi toultan zot i pran le mèm moun ? Poukoi toultan zot i pran bann demoun i tourn rienk dési Radio Exo ? Poukoi i pran rienk sa é lézot i la pa le droi ? Eh, nou lé pa ennmi avèk Exo, hein. Non, mé oui, mé di pa le non. Non, hein. Non, mé, bin, ma di in afèr ke, ouais, di pa le non. Mi di in afèr lé vré. Nou sit pa, nou sit pa, hein. Mi sit pa le, ma sit le non, lé pa grav, lé pa, sé in afèr, mi di, sé la vérité. Parske, aou, nou parl de ou parske ou lé la. Eh, Milien, mi koup aou in stir. Alé, koupé. Mi koup aou. Mi di aou koman la, ma la pa pran pèrsone. Zordi Racine des Îles, le non lé la, la. La pa pèrsone la fé mon non. Ma fé mon non moin mèm, avèk mé mizisien dèrièr moin. Moin néna dé bon mizisien, gran mèrsi Bondié. Mi ékri mon tèks, mi ékri mon mizik, é lé mizisien lé dèrièr moin, i amenn amoin. Mé la poin, moin zamé avoir in manager, koi ke se soi, moin. É la, zordi, manager, li asiz dan son biro, in téléfone, é li téléfone la méri, é ali ankès tout, lé gars. Ouais. Bin, nou, artis, na pa rien. Mé arèt la méri, arèt, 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 arèt. Bann lo mèr, bann trin, koman zot i koné pa kosa i vé dir la mizik, la ? Bin, aprann. Zot i antann, la ? Alé aprann la mizik, sé koi ? Lé pa akoz néna in boug, néna in papié, é apré, li zoué pa la mizik, li. Li zoué pa la mizik. Li ankès solman, li téléfone ali, apré, li na 10 artis, 10 artis, é li mèt sa, li fé in plato, ali ankès tout. Bin, nou, koi, nou gingn, nou, ou vé dir ke kan, pou travay avèk in komine zordi, pou alé shanté dan in komine, fo èt pistoné ? Non, pa pistoné. Fo avoir kamarad ? Non, pa kamarad. I fo konèt bien le mèr ? Non, i fo néna, gard si kamarad lé la. Non. Hein ? Non, i fo ke néna in prestatèr de sèrvis. Hein, mi pran in égzanp. É Exo FM, li fé in plato. Mé Exo FM la fé la mizik, li, kan li la fé. Fo pèy ali pou pas mizik. Nou la di nou sit pa lo non. Mé li la komansé. Ah, komansé. Voilà. Ah, li la pa sit lo non pèrsone, li, la. Ben, oh, la, Exo FM. Non, la radio, la radio Exo FM. Nou na rien kont Exo FM, nou di. Non, non, sé in égzanp, sé in égzanp. Ma pa rien kont. Non, si, ma pa rien kont Exo FM. Mé nou pran légzanp. Kanal Austral, an dizan Kanal Austral. Kanal Austral. Voilà, di Kanal Austral. Kanal Austral. Télé Kréol. Di Kanal Austral. Télé Kréol, Kanal Austral. Voilà. Di Kanal Austral. Non, la, i fo, la, i fo, é azot, i sa amenn in plato pou zoué. Ma la fé mon non, mon tousèl, ma ras nézé si égzis zordi, in. Ma la pa pèrsone, mon lé gars. Ma pa pèrsone la donn amoin la min, la donn amoin in zafèr. Mi zamé gingn 1 éro. É avèk la réjion, koi ke se soi. Mé, Gérard, mi anvi poz aou in késtion. Si ou vé alé pèsh in poison la, koman ou mèt pa zapa dan bout lamson la pou trap lo poison ? Sétadir, ou fé pa parti d'in mouvman, d'in group. Koman ou fé pou pasé sur in plato si ou adèr pa ou a tèl ou tèl kominoté ? Mi sa fouy mon vèr moin mèm. Sa fouy vèr ou mèm ? Ah oui, a fon, ouais. Mé apré, fo sa vann aou mèm. Hein ? Ben, zistoman, sé sa, mé sé sa mi lé. Hein. Sé sa mi lé. Mi di koman si Ras Nézil zordi i égzis la. La pa pèrsone, mi zamé gingn 1 éro avèk la réjion, lé gars. La rout litoral zamé fini. Anou osi, hein. Inkièt pa. La nouvèl litoral zamé fini. Ah, moin, ma ashté in tétrapod. Èske ou koné ? Néna in port mon non. Néna in port mon non. La nouvèl litoral zamé fini. Non, non, parske zinpo ma la péyé, la, sé lékivalan d'in tétrapod. Mé pétèt 10, mi koné pa, moin, mé an tou ka, néna 10 tétrapod i port mon non. Ah, ou la poin, ou port out non ? Ma poin. Ah, ou na sirman, i port out non kan mèm. Si. Tout sa tétrapod néna laba. Déza, moin mèm, ah, moin mèm lé tétrapod. Voilà. Non, lé vré, lé vré. Nou lé tous propriétèr de tétrapod, sa la rout di litoral. Exactement. Ah bon. Ouais. Jean-Claude, oui. Mi di koman, dèrnièrman, kan la fé Miel Vert, na zartis de Tampon, mi oi si mèt Facebook, zot i gingn pa shanté, zot i gingn pa zoué a Miel Vert. Parske néna dé prestatèr de sèrvis. Mé banna i zoué pa la mizik, lé gars. Zot i asiz dan zot biro, zot i gingn in gro salèr, é lé zartis i gingn le ti minim. Ben, fo arété, té. Fo arété tousa. Fo arété. Moin, mi di, ah non. Voilà, di. Moin, mi di, mésyé la mèr, madam la mèr ou koi ke se soi, ben, lès lé zartis vien rod zot kontra, ti. Na pa bezoin in prestatèr de sèrvis, non. Lé pa bien ke le prestatèr de sèrvis. Lo gars i asiz dan biro, é d'apré, zot i zoué pa la mizik, zot, ti. Lo gars la ékri sa mizik, la konpoz sa mizik, la fé, d'apré, li pèy son mizisien é tout, kontra, koman, ben la, sa li vien rod son kontra, ti. Ben, poukoi ou sa téléfone lot, sa tèl lot, é d'apré, bann trin, koman, i fini, bann zartis, sé an métropol, pèrsone i koné pa. Ben, putain, La Réunion, nou lé koi, nou ? On est de la merde. Parce qu'on est de la merde à La Réunion. Ah, di sa, di la tay. Oh, arèt in kou. Zot la antann la, lo boug i koz avèk son kèr, la. Voilà, lo boug lé déshiré. É lé vré, solman sa li di, hein. Nou lès ali kozé. Lès ali kozé. Fini, la. Parske, ouais, sak Gérard i di la, zordi, la, sé sak tout lo moun i vé pa di. Tout lo moun lé dèrièr, i kash azot dèrièr in mask é i vé pa di, hein, Kalino ? I vé pa. Hein, zordi, la, hein. Sé koi sa, domin, apré, la, hein ? Mé lé kontan parske koné Kanal Austral lé konmsa, nou, hein. Nou, la, nou koupra pa ou, hein. Lé normal, tout sak ou la di sera difizé égzaktoman dan tout sa globalité. Parske isi, si néna inn lé pa kontan, la, li apèl amoin. Bien sir. Li lé pa kontan, li apèl amoin. Mé lé dakor avèk ou, moin. I fo absoliman ke nou ariv, ke nos élus i ariv a fèr an sort de fèr partisip in pli gran nonb d'artis rényoné. Rényoné. Hein. Parske si nou vé mèt anlèr nos artis rényoné, i fo ke nou mèt azot o devan de la sèn. Exactement. Hein, i fo pa ke zot i vien inn ou dé foi shé Kanal Austral, ou pétèt Télé Kréol, parske Télé Kréol osi i fé in gro travay, ouais. Antenne Réunion i fé in gro travay osi. Réunion Première osi i fé in gro travay. Tout lé shèn de télé, an tou ka, font du travail pour mettre en place que, mettre en sorte que les, faire en sorte que les artistes les connus. Mais il faut aussi que nos élus jouent le jeu. Si nos élus jouent pas le jeu, là, koman nou sa fé ? Koné ke zordi, tout est politique, tout est politisé. Exact. Ouais. Ou lé dakor avèk moin ? Ouais, ouais, ouais. Hein, si o ka, zordi, ben, Gérard, li na tout à fait raison de dire quelque chose comme ça. Li na tout à fait raison d'être révolté konm ou lé. Hein, lé normal k'ou lé révolté konmsa. Parske si ou lé pa révolté konmsa la, sé pa lot sa fé, sé pa lot sa révolté. Banna i atann in déklik. Fo demoun konm ou lé révolté. Ouais. Fo demoun konm ou i di dovan in shèn de télé konm nou ke lé pa bon, ke i fo ke nou invite les artistes de La Réunion à jouer sur nos scènes réunionnaises avant d'inviter nos artistes que nous aimons bien, qui sont de l'extérieur. Il faut, certes, inviter ces artistes-là aussi. Oui, parce qu'il faut que, on appelle ça la pluralité, donc qui veut dire qu'il faut que nous, on a des artistes de La Réunion, et pour que nous puissions avancer, il faut qu'on a des artistes aussi qui viennent de l'extérieur pour faire en sorte que nous avancions. Si nou rès koinsé la, nou lé, comme disait Platon, nou lé dans le mythe de la caverne. C'est vrai. Platon disait ça, c'est un grand philosophe, hein. Bref, en tout cas, il faut pas que nous restions dans notre caverne, il faut que nous sortions. Et pour pouvoir nous sortir, il faut qu'on a des gens comme Gérard, qui a des Des idées bien. Non, mé sa di, li na dé trik dan son pantalon ki pèrmé ali de dir dé shoz konmsa. Hein, mé Gérard, mé vréman, vréman, vréman. Son pantalon lé privé. Son pantalon lé privé, mi koné, son pantalon lé privé. Na, ou na, ou na, ou na, ah, li na la klé. Ah, li na la klé. L'exclusivité. L'exclusivité de la clé. Bref, an tou ka, nou lé kontan zordi parske nou la pu lésé dir a dé jan konm ou dé shoz ke pèrsone noré pu dir a la télévizion. Ou koné ke sa, néna nou ki di sa. Pran lo mikro, pran lo mikro, hein. Non, li ma li, lé bon, ya, hein. Pran lo mien. Ah, pran lo mien. Ya komans. Ou yèm shanj mikro. La, ya komans. Hein, Milien ? Hein ? Mi di aou koman, mèrsi Jean-Claude. Ouais. Mi di aou koman la, konm i di, i di osi, é lé zinstitision, oui, lé méri, lé sèrvis kiltirèl é tout bann trin konmsa la. Lé zartis i vien rod in kontra dan la zone de kontra, la pa bezoin donn mésyé intèl, mésyé intèl, mésyé intèl. Oubien zot konésans. Hein ? Voilà. Ah. Oui, oubien demoun zot i yèm. Eh, ou koné, nou la fé ankor lé déplorab isi. Isi, La Rényon, nou néna in, koman i di sa, in vivié. La, nou, la di zartis, hein, la parl zartis, nou néna in vivié, bann marmay, bann demoun i yèm mèt la mizik, hein. Bann DJ, i apèl sa DJ, sa. Ouais, ouais. Néna in vivié de DJ a La Rényon. In bonpé, néna in paké partou, néna. É toultan, sé le mèm non, i vien o devan dé sèn, dési bann télé. Toultan le mèm DJ, le mèm klan, le mèm afèr. É lézot moun i aprann, lézot moun i ashté matéryèl, é sa i fé. An plis ke sa, le bann DJ, sèt bann-la i mèt anlèr tou lé zour dan télé, alé rogardé, zot i voi le non, a la paz partou. I fé pa morso séga. Zot i miks rienk morso tchata, bata, sé pa kosa. I sort déor. É la, zot lé DJ rényoné, zot lé pa DJ rényoné. Ah, ouais, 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 ou na rézon. Zot lé pa rényoné, zot la. Ou na konplètman rézon, Milien, de dir dé shoz konmsa, parske lé vré, lé vré, nou, la, i komans. Ben oui, bann kiltir, bann kiltir. La, i komans. Sé vré, non, mé, non, mé na lontan, eh, na lontan, tout le moun i tien nou. Ouais. Eh, mi di aou koman, Milien, hein, alé pa loin. Eh, kan lavé le zouk té ariv an vag La Rényon, la, ma fé la FA, moin. Ma fé la FA. Foi, pardon. Fédération. Non, ma fé la FA. FA, sa vé dir fédération. Fédération d'associations des artistes de La Réunion. Ah ouais. Pou kont in pé le zouk é tout. Ouais. É la, zordi, mi voi lé zartis dan la FA. Sa i fé le zouk, sété. Ay, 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 bézé. Tout osi. Avan, demoun té moukaté, té yèm pa konpa, ouais, bon, é tout bann zèn marmay koméla, i fé pa in morso si zot i fé pa konpa. Ah, mé pèrsoué aou ke néna bonpé bann prodiktèr laba, é konpa, i apèl amoin, mon doi, i di amoin konmsa, alon fé in partenarya. Oui, mi yèm bien kan i parl de partenarya, moin, parske partenarya, la, hein, zénéralman, la, sé ke mi donn aou in ti pé, ou donn amoin in ti pé, hein, bann la, hein, lot koté laba, la, hein. Donk, alon fé in partenarya, mésyé Coindin, ou réyonn dan loséan Indien. OK, lé bon, dakor, OK. Eh, ékout, ou difiz nout mizik é nou, ou anvoy la mizik de La Rényon, nou osi nou difiz laba. Eh, mé difiz pa rien. Par kont, zot mizik, anou, nou difiz. Eh, mé donk, le partenarya, sa rienk dan in sans, sa pa dan lot sans ditou. Sé vré. Hein, ou pé krwar in afèr konmsa ? Mé néna zami dési Facebook, i abit an Martinique, hein. I abit laba, la di koman zot lé an kolèr parske laba, i mèt pa séga, i mèt pa rien. Moin, mi anvoy, hein. É par kont, isi, banna lé batay pou mèt sa. Eh, le soir, défoi, alé rogard dési Facebook, dan Facebook, tout demoun, mi ramas pa manti, alé gard bann DJ. La plipar, i mèt rienk zouk, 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 koné pi séga. Sé vré. Milien, mi gard pa si Facebook, mi gard Fèshèv. Fèshèv. Non, mé pou de vré, pou de vré. É isi, La Rényon, néna in problèm, é mi koné pa sé ke, apré, bon, toultan nou sa di le mèm zafèr, é apré, i réaliz pa, ouais. Sé bann média, i mèt pa le Rényoné anlèr, média La Rényon. Sé vré. Mé dézolé, tout i sort déor, tout i kontrol, tout i fé sak zot i vé. Le bann méri, i ékout le bann boug la parske sé zot kamarad, banna i port kravat, banna i abiy bien, banna, anou, nou abiy ninport koman, kas-kasé, parl avèk nou. É voilà ousa le problèm i lé. Ah, nou pa sir sèn, nou makiy pa, ou la vi, nou pa makiy. Ah, té la ? Kan nou pa makiyé, ou la, non ? Ah non, naturèl. Nou pa makiyé, naturèl. Lé vré, é... É kan i ariv a 7 èr, ou san bien mèrd. Ah, bin ouais, bin nou osi, pa grav, isi, nou parl avèk sa, nou. Di moman nou fé pas nout mésaz. Eh, isi, Kanal Austral, lé pa parske mi lé la, mi koz konmsa. Té, mi zamé vi in landroi, nana, ou avèk Thierry Araye, mi zamé vi in landroi i akèy tout demoun. Milien. Non, lé magnifique. Exactement. Milien, èske sé in kou d'kouto dan la fimé nou lé antrin dir, nou, non ? Sé koi ? Sé koi ? Èske sé in kou d'kouto dan la fimé nou lé antrin dir, nou, non ? Ah, de tout fason, si sé in kou d'kouto dan... Non, mé a in moman, té anvi dir ali konmsa, in, sé prèsk a la limit, la, in, nou antann pisé dan in violon, é moin, lé pa grav si lo violon la pi d'voi, parske domin, mi sa ropran mon violon, mi sa shanj tout lé kord, mi sa mèt ali an nèf. Non, mé mi di konmsa la, lo Rényoné la, li doi pran konsians osi. Li doi pran konsians, sé, lo Rényoné la, akoz ou sa mèt tout demoun anlèr. É anou non. É anou non. Ah. Rényoné, pa Rényoné, in ? Bin si, mé zot tèt lé monté. Rényoné i èm Rényoné. Eh, zot tèt lé monté. Mé sé pa lé Rényoné ki désid. Sé konm ou la di talèr, sé lé média ki désid. Lé média i fé lo mond. Bin oui. Sé banna i fé lo mond. Ouais. Pé pa fé lo mond. Si, banna i fé lo mond, sé banna i désid, sé banna i kalkil, sé banna i fé. É banna lé ashté, banna lé vandu, banna lé tout. Tout politik. Eh, anou non, in, non, mi parl pa pou moin la, mi parl pa pou. Non, a fors, lo politisien lé for. Pli for k'in tang a téré. Eh. Ali la gingn shoizi la bèl sézon pou toi. Li sort in foi tout lo sizièm ané. Ah. Ah, konm la sé 5 an, in. Oui. É dé foi, pa troi. Mé lo mèr sé 6 an, non ? In, lo mèr sé 6 an, ouais. Non, mé pé inport laz. Lo prézidan sé dé foi, lé dépité osi sé dé foi 5 an. Pé inport laz. Bin, sé, pé inport laz. Mé solman la, èd anou avan èd ayèr. Bien sir, balèy dovan zot port, olié balèy dovan port demoun. Mé bon, OK. An tou ka, mèrsi bien, in, nou ariv a la fin de sèt émision-la. An tou ka, moin, mi néna in shoz a dir, in. In shoz, vréman, in shoz trè inportan a dir, sak nou la di la, in. Pétèt néna dé jan la ki èsté ou la antandi, épi dot pétèt ke lété in ti pé konm in kou d'kouto dan lo oubien in kou d'fimé. Koman ? In kou d'kouto dan la fimé. In kou d'kouto dan la fimé. In kou d'kouto dan la fimé. Moin, mi parl in kou d'kouto dan lo, mé défoi, mi di mèm pisé dan in arozoir. Moin, mi koné, kan ou pis dan in arozoir, la, i sort de lot koté, pèrsone i ékout pa sa, parske kan ou mèt dolo dan in arozoir, forséman, i sort de lot koté. Mé lé pa grav, in. Ou mèm, néna in pé di konmsa, pisé dan in violon, parske kan lo violon lé mouyé, la pi d'son. I parl pi. Mé lé pa grav, nou la fine di konmsa, nou shanj la kord de violon, nou. Nou shanj la kord de violon. In, voilà, nou shanj la kord de violon, apré nou rokomans, in. An tou ka, nou va romansé avèk in kou d'mizik, avèk la mizik de Ah bon, in, épi apré, Ah bon. Apré, Kalinou, nou té kontan osi d'avoir aou avèk nou zordi, in. Ah, mèrsi. Trè kontan d'avoir aou avèk nou. É an plis, Kalinou lé an vakans, in. Ah, li lé an vakans. Ouais. Mé li lé an vakans, li lé an vakans. Non, mé shé nou, i travay pa isi. Non, mé shé nou, i travay pa. Li lé an son shéri, mé li lé an vakans. Mèrsi bien, mèrsi bien, mèrsi bokou ke nou la resi. Jean-Claude, Jean-Claude, ah, oh, mèrsi. Mèrsi Kanal Austral é tout, tout, in. Big up Kanal Austral. Lé bon, mèrsi, mèrsi Richard ki lété a la teknik. É mèrsi osi, mi di in ti mo. Oui. É Alix Tanjama, li travay Armement des Mascareignes. Mèrsi aou, parske... Parske nou la fé in jigo d'agno avèk in kari poison. In kari kèl poison ? I mont ti pié d'boi la. Ékirèy, ékirèy. Ékirèy. Ékirèy, ékirèy. Poison lékirèy. Tout la manzé, tout la di té bon. Tout la manzé té bon. Ah, excellent. Toto la bien fé kui sa, mon homme. Ouais. Eh, lékirèy, sé in poison. Ouais, sé in poison, sa. Oui, mé lo sèl poison i mont pa si in pié d'boi, sé li. Ah bon ? Ah ouais, c'était bon. Ah oui. Ouais. J'ai pas mangé, moi. Non, t'as mangé l'agneau, bé. Ah, ou la, i bèz kout bébé, té la. Ah, i bèz kout bébé. Mé kosa ki t'apèl Zérard, moin, i apèl bébé. Non, mé non, apèl bébé osi. Eh, vié bébé. Ah, tout demoun i koné. Gard azot la. On sort. La, tout demoun i koné. Bon, bon, eh, nou sa pa atard anou la dsi. Eh, nou koné ke nou la, nou la, sa la Zérard sur scène. Ouais. Nou sa la, sa li, parske nou néna in ékip laba, banna i atann la, in. Nou, Nouvel Espoir. Nouvel Espoir i akonpagn ali. Nouvel Espoir, in, in group, in, super group, in. Alé, li sa zoué avèk Nouvel Espoir, in. Sa zoué avèk Nouvel Espoir, é ou sa shant la mèm morso, mé lé la mèm, avèk lo group Nouvel Espoir, in, sé sa ? In ot vèrsion. Ouais. In ot vèrsion. Voilà. Pa la mèm vèrsion k'nou la fé talèr. Ouais, sé pa la mèm vèrsion, mé lé pli ritmé, lé pli rapid. Avèk lorkès é tout. Avèk lorkès, sa va oir, ouais. Sa va oir, sa va oir tout de suit, la. Lé bon ? OK, Gérard ? Eh, ben, mi koné pa, moin, mé ou alé in instan, ou alé oir sa in instan, ou alé oir sa. Voilà. Tranquillous, tranquillous, tranquillous. Tranquillous, atansion, azot, in. Mé atansion, ou oi, kan Gérard i mont sur sèn, la, li shant lo morso troi foi, kat foi, sink foi. Donk, si lémision, si la shanson lé in ti pé long, la, kas pa la tèt, in, parske kan la fini, la, in, étinn pa télé, parske i arvien ankor a shak foi, parske Gérard lé konmsa. Eh, Gérard lé kalou. Gérard lé konmsa. Alor, li shant in morso, i vé dir ke si zot la pa tandi, kan zot i ariv, zot i antann, é zot i sava, lo morso, zot mèm, li lé la. É kan i revien, i shant ankor troi foi. Mé li lé bien. Troi foi. Li koné ke kan li komans, mé pa kan li fini. Sé lo fromaz, lé kalou. Kan li fini, kan li... Ah, sé lo fromaz, Jean-Claude. Camembert. Non, non, Gérard lé kalou, parèy. Sé lo fromaz, mé sé osi lo forma de out shanson. Voilà. Voilà. Hein ? Exact. Ah bon. Dakor. Mèrsi bokou. Alé, mèrsi. À la semaine prochaine. Mèrsi. Ouais. Au revoir. Big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Ouais. Allez, à la semaine prochaine. À bientôt. Au revoir. Nouvel Espoir. Racine Zip. Kan ou lé dan lo bezoin, sé la ke ti oi ton vré zami, di amoin. Parske zami, moin navé in gro paké, moin lété tro gro, la kord la kasé. Té i ri koz ansanm moin. É i paré oir koman zot i di bran, bana, bran. Parmi tout sa la, pa di amoin. Pa di imaz mon dèyèr. Parèy pou blan. Oh, yeah. Kan ou lé dan lo bezoin, bana. Mé sé la ke ti oi ton vré zami, di amoin. Si lé vré. Parske zami, moin navé in bèl paké. Moin lété tro bèrbèr, la kord la kasé. Té i ri koz ansanm moin. Té i paré oir koman zot i di blan, bana, blan. Parmi tout sa la, pa di amoin, mi di amoin. Pa di imaz mon dèyèr. Parèy pou blan. Oh, jazz house. Hé ha. Oh, ti mani la mèm. Oh, mani la mèm, Jean-Claude Coindin. Koi pétèt sé pa la ki sé mi di pa non, mé nou sra touzour la mèm. Oh, ti mani la mèm. Oh, mani la mèm, ékout mon fami dan basin Rabou aswar la. Sa di la. Pétèt pa la ki sé mi di pa non, mé nou sra touzour la mèm, Durban, ti. Oh, ti mani la mèm. Oh, mani la mèm, ékout mon ami, défin konbo, défin kapitèn. Koi pétèt ma la ki sé mi di pa non, mé nou sra touzour la mèm. Ti, oh, ti mani la mèm. Oh, mani la mèm, ékout mon fami dan La Rényon la. Hé, aswar la nou rès bien. Avèk Coindin, dési Kanal Austral. Jerry, Jerry. Koman roul sa, oua ? Koman roul sa, oua ? Mi antann pa in mèrd la. Daddy ! Nouvel Espoir, i avo vann Racine. Yes, yes, yes. Oté mani la mèm. Oh, mani la mèm, mon énèrzi. Pa pétèt mon ragi sé mi di pa non, mé nou sra touzour la mèm. Oté mani la mèm. Oh, mani la mèm, ékout mi rien, Jean-Claude Coindin, ti. Hey. Mèm aou lé la mèm. Akoz la arété. Akoz la arété. Oté mani la mèm. Oh, mani la mèm, mon énèrzi. Oh, pétèt ma la glisé, mi di pa non, mé nou sra touzour la mèm. Oté mani la mèm. Oh, mani la mèm, oh dada. Ma vé dir amoin la kisa mi di banna, mé nou sra touzour la mèm ti. Va dir mi manz dan lé o. La mi antann domoun i di, voilà, fini mor. Sérié ? Mé la mor lé pankor bien, bien dési moin. Oh la la, mon pèr, akoz té fine anté moin. Sé pa bon. Sé moin la pa konpri. Mon frèr. Wa gèt tout ma bann swadizan zami. Zot la pèr la maladi, maloki, mé zot maladi, moin té gingn pa géri, oh non, non. Ma té mi mont dan lé o, mé rien. La mi antann domoun i di, moin la fini mor. Mé la mor lé pankor bien, bien dési moin. Oh la la, mon pèr, akoz té fine anté moin, ti. Oh, madam. Oh. Ma té moin la pa konpri. Parske té moin, swadizan zami. Zot la pèr la maladi, maloki. Mé moin, sé pa doktèr Roger, ni doktèr Garbois, zot maladi, zot i koné, mi gingn pa géri, zot. Oté moin la min. Oh, moin lé la mèm, moin lé la mèm, ti. Oh, pétèt moin la vi sé mi di pa la, mé mi sra touzour la mèm. Oté moin lé la mèm. Oh, moin lé la mèm, mon dada. Oh, pétèt moin la vi sé mi di pa non, mé nou sra touzour la mèm, sé mi lien. Oté moin lé la mèm. Oh, moin lé la mèm, ékout mon fami dan basin, rabou, akaz, wada. Pétèt moin la vi sé mi di pa non, mé nou sra touzour la mèm, tourbon. Èske fami lé la, mi lien ? Èske fami lé la, mi lien ? Pa pétèt nou la vi sé mi di pa non, mé nou sra touzour la mèm. Èske mon bann fami lé la, mi lien ? Èske mon bann fami lé la, twin ? Pa pétèt nou la vi sé mi di pa non, mé nou sra touzour la mèm. Oh, basin rabou, nana, lanbians aswar la. Oh, basin rabou, nana. Hey ! Daddy ! Oh, basin rabou, nana, lanbians akaz kwin. Oh, laba, nana, lanbians akaz kwin. Eh, Amilien, sa rim bien. Néna in koin, é néna lot koin. Sa rim. Debout. Daddy ! Rogard pa dèrièr. Rogard pa dèrièr. Rogard pa dèrièr. Mèrsi, Coindin. Mèrsi, Milien. Eh, sé pa Coindin la invit amoin, sé Milien la invit amoin. La kaz Coindin, é la kaz Coindin, moin la trouv Nouvel Espoir. Mèrsi, Nouvel Espoir. Mèrsi aou. Trankilos, trankilos, trankilos. Mèrsi bokou azot. Mèrsi. Nou va trouvé, bin.